Pemirsa, cuaca ekstrim hujan lebat disertai angin kencang melanda wilayah Ngawi, Jawa Timur. Bencana itu merusak rumah warga, tembok jebol, pohon roboh hingga menyebabkan atap teras IGD Rumah Sakit Widodo ambruk. Hujan lebat disertai angin kencang yang berlangsung lebih dari 2 jam itu juga menyebabkan jalan protokol tergenang banjir. 2 tembok bangunan milik rumah warga di Kelurahan Ketanggi juga jebol di bagian dapur, kamar mandi, dan kamar tidur. Selain membuat 2 rumah warga jebol, hujan deras disertai angin itu juga membuat atap teras IGD Rumah Sakit Widodo Ngawi ambruk. Saat kejadian, beberapa orang yang berada di bawahnya berhasil menyelamatkan diri.